Nyob zoo na kuv ib tsoom fans sawv daws, hnub no yog vas thib 5 na, lub 10 hli ntuj na, yuav los dej, yawm yij lawv ib tug qaib faib ob nrog ib tug poj faib ib nyob hauv no na. Ob neeg kuv tuaj tsob tw tsis tau hle li na, tab sis kuv kuj thaij tau ib khiv ces kuv kuj xav tias nyaj suab qua kiag lawm. Kuv kuj xav tias cia kuv thaij rau kuv muab txiav no na yom, kuv thaij luv luv rau kuv muab txiav no ces kuv lub txiav nees ntawd na yom, txiav duab txiav nees ntawd ces kuv muab ua tsis tau na. Yus txiav tau tab sis mas cas yus npas thwv tsis tau li lawm, ces kuv kuj tsis tau muab tso na. Ces npaj no kuv kuj txiav txim siab tias yuav tuaj thaij kom ib nyuag ntev zog, thaij nws ib leeg xwb los ho ntev zog thiaj li tsim nyog qhov yuav muab tso ib zaug thiab no na yom. Ces xub no kuv tuaj ces tsob tw hle tag na. Yog ib tug qaib faib ob na, qua zoo xaum li qhov nej pom no na. Yawm yij nkawd twb cuab tau plaub tug na tus no na. Tsev no lawv cuab rau phaum lig zog, phaum lub ob hlis ntuj ntawd na. Ces yawm yij tus kwv lossis yog yawm yij nkawd tus kwv kuj coj mus cuab lawm plaub tug kiag na. Qua xaum zoo kawg thiab na. Yog ib tug qaib kuj qua zoo ib zoo na tus no. Tus no kiag kuv yeej pom thaum nws nyaum nyaum lawm thiab na tus no na. Ces yeej yog ib tug qaib uas yeej yog ib los zoo, qua kuj qua zoo na tus no na. Qua kuj seb nej puas nyiam ho nyob li ntawm kuv ces tus no qua xab tais no kuv yeej nyiam xya yim caum xeem pua ntawd na. Kuv tuaj sab nraum no thaij xwb na ces yuav pom tsis tshua zoo. Tej thaum yus muab koob tso siab ces nws ho los ze lawm, tej thaum yus muab koob tso qis nws ho mus deb lawm no na. Nrog ib tug poj faib ib na. Tus poj faib ib no tsev no kuv twb yuav nqa mus cais no ces ho tsis tau nqa mus cais na. Tus poj faib ib no mas yij li muab kov lawm siab seeb lawm no, tus no tsuas nws tsis kam yus kov nws nkaus xwb ho yus pais ces ib nyob ntawm siab seeb li yus tej qaib cuab xwb na. Yog ib tug lau qaib ib zoo tiag tiag na tus no, ib du lug ci npuaj li lawv hais xwb na, tab sis nyob qhov tsaus tsaus ces nej pom zoo li xwb na. Peb ntxwj ib xwb na, tus no mas yog ib tug qaib faib ob qua zoo thiab seej zoo lawv kuj cuab tau lawm na tus no na. Ces hnub no sim hmo no kuv kuj txiav txim nqa kuv tus tuaj qua kom nws hnov kuv tus qua thiab nws pom kuv tus thiab nws thiaj li khav thiaj li qua thiab no na yom. Tus no yog koj tuaj tos qua xwb ces yeej tsis tshua qua na, tab sis yog koj nqa ib tug tuaj ces nws pom nws khav ces qua rawv tseg li no xwb na. Yog ib tug qaib kuj seej zoo cuab kawg kiag na, yij li kuj cuab lawm ob peb tug lawm ntag. Tus no ces yeej hais kiag rau nej tias yeej pom lawv cuab lawm li yus pom kiag na. Yog ib tug seej zoo zoo cuab, yog ib tug kwv ces yeej nqa cuab thaum lub ob hlis ko yeej lab peb tug na. Tus no cia thaum tis tw hlav tas yeej cob xub kawg na, tus qaib no. Tham li no rau cov phooj cov ywg na, nej nyob sab qaum teb yom, nej kuj caum caum kuv, nej kuj txhawb txhawb kuv kawg tab sis cas zoo nkaus peb ho nyob rau ib sab niag no ces ho xa tsis lab qaib tuaj mus rau sab qaum teb pem ko ces nyuaj zog rau nej cov npawg lossis yog cov phooj ywg uas nej ib txwm yeej txhawb nqa caum kuv thiab tab sis mas yeej hais kiag rau nej tias sab ko ces peb tuaj mus xa qaib nyuaj nyuaj thiab ces laib mus qhov no rau hauv Vias ces nws yog li 100 tawm lav thiab ces yeej xa qaib nyuaj kawg rau nej ces yeej hais kiag tias tus qaib xwb ces yeej faib rau nej na, yeej faib rau nej tab sis nws ho tsis muab xoom los tsis txaus yus mus xa thiab no na yom. Ib ob lab nyiaj xwb ces koj mus xa qaib no rau puag nram tej nrad thiab ces yeej nyuaj kawg ces thiaj li ho faib tsis tau cov qaib uas nej nyiam nyiam rau nej ob peb leeg phooj ywg lossis cov npawg nyob rau sab Npaum Kaub Luam Nab Tha, hais kiag tias nyob sab qaum teb no xav yom, ces thiaj faib tsis tau qaib rau nej na, los nej txhob tu siab yeej meem tuaj saib tuaj caum tuaj txhawb nqa kuv thiab. Tej thaum nej muaj phooj muaj ywg nyob rau hauv Vias lossis nqis tuaj no los peb mam li sib pam yug es muab rau lawv nqa los lossis faj rau lawv, lawv mam li muab faj los rau nej no los yeej tau ib yam nkaus na. Ho yog nej tsis muaj ces yeej hais kiag rau nej hais tias yog nej tsis muaj neeg nyob rau hauv ces yeej faib tsis lab qaib rau nej los yog li na. Mas rau qhov tias peb ho yuav kom nej pab nqis roj peb mus xa rau nej no los zoo nkaus ua li ntawd ces nkaus siab siab rau nej cov phooj cov ywg uas nej ho yog tus yuav qaib lawm. Ho yog ho tsis kom nej pab nqis roj no los zoo nkaus cas zoo nkaus kuj tsis mob xoom tsis txaus yus mus xa niag qaib thiab no ces yeej yog ib qho nyuaj kawg. Tab sis hais rau nej tias txhob tu siab na, yeej meem tuaj txhawb tuaj nqa tuaj saib tuaj caum kuv thiab. Muaj tej lub sij hawm ho tau tuaj ncaj no los hu kuv thiab los saib kuv thiab. Peb mam sib faib yug na, yuav kom muaj raws li nej lub siab nyiam tias muaj cov nej nyiam nyiam tas mus li mas yuav tsis muaj los, tab sis tej thaum kuj muaj no los, tej thaum kuj muaj no los peb mam sib pam yug sib faib yug na cov phooj ywg na. Es tham tham li ntawd rau nej cov nyob sab Xeev Khuam mus rau Lav Xaus ces tej zaum pab xa laib rau nej na. Mas rau tias mus rau Lav Xaus Xeev Khuam ces kuv tuaj mus xa nyob rau sab Thaj Npauv ces yog 60 tawm lav na, ces kuv pab laib nej. Ho yog tias yav qaum teb ces nej tsis muaj neeg nyob rau hauv Vias ces tej zaum yeej hais kiag rau nej tias kuv pab tsis laib nej na. Thiab tham rau cov phooj ywg uas nej nyob sab Nyab Laj no yom, nej kuj sau sau ntaub sau ntawv thiab nej kuj hu peb leeg tuaj rau kuv hais tias ua xa puas tau tuaj rau sab Nyab Laj no na. Ces nej los nug daim khiv no, sab Nyab Laj ces hais no rau nej na, kuv yeej xa tsis laib na, tab sis muaj ib xyoos kuv xa tau ib tug lau qaib dub yom, tuaj mus rau ib tug npawg nws nyob sab Nyab Laj, tej zaum Nyab Laj qaum teb ntawd na. Ces kuv hais nws tias kuv xa tsis laib tuaj mus rau sab Nyab Laj. Kuv xa tsis tau laib tuaj mus rau sab Nyab Laj, tab sis kuv xa tuaj mus rau Mees Ej no yom. Mees Ej ntawm Xam Nwm ntawd tod na yom, ces nej mam tuaj nqa Mees Ej mas laib no na yom. Ces tus ntawd ces kuv tau loo xa mus rau Mees Ej ces nws mam li ho tuaj Nyab Laj tuaj hla daj tuaj mus nqa rau sab Mees Ej peb sab Nplog teb no ces nws thiaj li laib tus ntawd xwb. Ho dua li ces cov phooj ywg kuj hais coob coob na, nej cov nyob sab Nyab Laj nej kuj hais coob coob kawg nkaus li yom, tab sis kuj yog xa tsis laib tuaj. Ces kuv thov hais li no rau nej cov phooj cov ywg nyob sab Nyab Laj thiab yom, nej kuj yog tuaj txhawb nqa, kuj yog tuaj saib kuv ua ntu zus, tab sis kuv muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Tab sis hais li no rau nej na, yog nej ho nyiam qaib tiag no los kuv xav thov kom saib nej puas muaj neeg, nej cov neeg uas xa tau qaib tuaj mus rau sab tom nej na yom, nej paub no los nej tiv tauj lawv, kuv mam li xa tuaj mus rau tus ntawd, tus ntawd mam li xa tuaj mus rau nej los yeej tau ib yam na. Ho yog tsis muaj li ntawd no ces tej zaum hais rau nej tias yuav xa tsis tau tuaj mus rau nej ces cuag li ho yuav faib tsis tau rau nej na, cov phooj ywg nyob rau sab Nyab Laj na. Ces nej yuav tsum yog xav tau ces nej yuav tsum yog paub tus uas nws, peb nyob sab teb chaws no nws, nej koj muaj cov phooj cov ywg uas yuav qaib ntawm nws na yom, nws xa tau tuaj mus yooj yim rau tom koj mas koj tiv tauj cov ntawd no mas, es nyob rau peb teb chaws Nplog no no mas kuv mam xa rau nws, nws mam xa tuaj rau tom koj mas thiaj tau na. Ho yog tsis yog li ko no ces seb nej puas muaj phooj ywg tuaj rau sab Nyab Laj tom no, sab Nplog teb tom no. Yog tias nej muaj neeg tuaj rau sab Nplog teb tom no no los kuv mam xa rau nws, nws los nws mam nqa rau nej los yeej tau na. Ho yog tsis yog li ntawd ces tej zaum yeej hais kiag rau nej tias yeej faib tau tus qaib no mas tab sis xa tsis tau rau nej ces npaum li ho xa, puas yog faib tsis tau rau nej na. Tus no yog kuv ib tug qaib uas kuv nyuam qhuav yuav los tshiab ntawd yom, ob peb hnub no twb kuj hle tag li na. Tsis tau sim coj mus cuab li thiab, hauj lwm ntau ntau thiab ces tsis tau sim coj mus cuab li. Twb hle tas li no na. Koj yuav los tsom ib ob peb tug nyuam ntsuag lau qaib os, yuav tsis laib suab qua na, laib tib tug hauv xwb. Ces ho yuav muab tham li no rau cov phooj cov ywg thiab na, tus no leej twg ho nyiam no los hu tuaj na. Hu tuaj, kuv mam li tiv tauj rau nej los tau na. Tus no ces yog Yij nkawd cov xwb ces yeej hais kiag rau nej tias cov qaib uas xwb dib tau tau no ces yeej hais rau nej tias yeej tus nqi yeej siab tsawv na. Mas rau tias cov qaib xwb zoo cuab no mas muaj tsawg tus thiab cuab laib no mas muaj tsawg tus. Nej tsis nyiam no los tsis ua cas na, yog nej nyiam no los txhob ua siab deb hu tuaj rau kuv tus WhatsApp, kuv mam li pab tiv tauj rau nej na. thiab tshwj xeeb tshaj yom, thov hais rau ob peb tug npawg uas ob hnub daim khiv kuv tso kuv tus yawg laus ob peb tug qaib ntawd na yom. Kuj muaj ob peb tug nej kuj hais tias kom kuv pab noog, nej hu tsis tau nws tus npawb xov tooj li kom kuv pab hu pab noog tus qaib rau nej no tab sis mas tham rau nej hais tias dhau kiag ntawd los ces muaj ob peb tug npawg nej kuj kom kuv noog hu rau nws no yom, nej nyiam nws tus qaib no tab sis mas tsuas yog kuv lub vaum ev ces kuj tsis yog kuv teeb los siv yom, kuv tus tub teeb los siv xwb yom, ces tsuas yog kuv muab ua li cas ces ua tsis tau li no yom, ces kuv cia li muab nws lwv tawm. Kuv muab nws lwv tawm lawm ces npaj no ces kuv ho rov qab mus rub tau lub tshiab los ces kuv mam ho coj mus rau cov me nyuam lawv kho no ces rub tau lub tshiab los los cas no ua tsis pom nej lawm na, tsis pom nej tag li lawm. Yog tus yus nco nws tus npawb xov tooj los sis yus muab sau lub npe rau na yom, yus cov koj sau tau lub npe rau hauv ces koj mus ntaus lub npe ces tawm los ces thiaj pom tus ntawd xwb. Ho yog cov koj tsis mus ntaus npe, no koj cwj tsis laib npawb xov tooj puas yog koj cwj tsis laib npe ces yeej tsis pom ib tug li na, yeej tsis pom ib tug li lawm. Ces thov hais rau kuv cov fan sawv daws los yog cov phooj ywg hais tias yog nej leej twg ho nyiam qaib thiab xav hu nrog kuv tham no los hu tuaj tus npawb qub na, tib txawm siv tus npawb qub na. Yog tias leej twg hu tuaj no ces thiaj pom rov qab tawm tshiab los na, tawm tshiab los lawm xwb os. Tawm tshiab los lawm xwb. Ces leej twg hu ces thiaj pom leej twg lawm xwb, yog cov lawv tsis toob kas yus lawv tsis hu ces tsis pom lawv li yav tag los lawm na. Ces thov txim rau nej cov phooj cov ywg ob peb leeg uas ua ntej ntawd kuv tso yawg laus ob peb tug qaib es nej kuj hu hu kom kuv pab tiv tauj rau nej na. Ces kuv ua daim khiv no los qhia li no rau nej es leej twg ho yog cov ntawd no los ho hu tuaj kuv mam nug rau nej na. Es los ntsib li no cov phooj cov ywg na, ua tsaug rau kuv cov fan sawv daws uas nej los txhawb nqa thiab los tiv tam kuv thiab yam ua ntu zus thiab es ua tsaug rau nej kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na, lwm niaj lwm zaus. Yog yij lawv cov qaib ntsuag qaib xwab no qua zom zaws lub 12 hlis ntawd tej zaum kuv mam rov qab tuaj yees rau nej saib. Yog yij lawv mas tshuav qaib coob na, tshuav cov qaib xwab faib ib faib ob ntawd coob heev tab sis tseem yog cov me nyuam ntsuag qaib es nws tseem qua qua sawv ntxov xwb na, ces nws tsis tau hawj zoo yam tsis tau nyaum txaus ces koj tuaj thaij li no ces nws tsis qua rau yus saib na. Ces qaib ces hais kiag rau nej tias yog tsis qua ces tseev zoo nkauj li no yom, tsis tau yus lub siab thiab. Yuav tsum yog qua thiab yus thiaj pom thiab thiaj tau siab thiab no na. Ua tsaug rau nej cov sawv daws los nrog kuv saib kuv daim video no na. Nej ho nyiam yawm yij nkawd tus lau qaib hauv no los kuv yeej tham me ntsis rau yawm yij nkawd lawm na. Yog tus nyiam tiag no txhob ua siab deb nco ntsoov hu tuaj rau kuv na. Kuv mam pab noog rau nej, ua tsaug rau sawv daws na. Peb mam rov sib ntsib dua.